Hola, linduras. Hoy les voy a enseñar que me compré. En realidad son una sola cosita. Bueno, la primera es este llaverito. O sea, miren qué cute. Viene de rosita, y miren, también se puede hacer así. Se ve que se pueden poner algunos otros llaveros. Y bueno, ahora sigue el slime. El slime tengo que tener mucho cuidado porque he visto mucha gente que se lo ha comprado y se le ha salido todo. Bueno, primero tiene esto para poner, que no se lo quiero poner, la verdad, porque bueno, y acá está el slime. Lo quiero sacar. En general, pronto que compré un slime, no me duró nada. Uy, miren. No sé si se ve, pero es muy, pero muy satisfactorio. Miren cómo brilla. Pero brilla mucho. O sea, es muy satisfactorio. En general, esto me lo compré en un chino, estaba barato. Estaba creo que 4.800 pesos por ahí. Y bueno, pero está la verdad muy chévere. O sea, brilla mucho. No sé si se ve, pero en general es como, yo lo veo como en la vida real, como no sé, como que a la vez es un azulito y a la vez un moradito. Pero bueno, es muy satisfactorio. Bueno, me encanta, pero mucho, me fascina. O sea, no creía que iba a ser tan satisfactorio. O sea, mire. O algo también es que no se estira tanto acá, así por eso le saco un punto. O sea, no puede ser que se estire mucho, porque o sea, no puede ser que sea muy lindo y eso, pero que se estira, o sea, primero que se estire bien. Primero la textura antes de la belleza. Pero o sea, tan lindo. Encima, yo antes tenía un slime, pero pasó un día, no saben, me lo ensuciaron todo, pero todo.